Felly, pwy a be ydy Bragdy Mona? Da ni'n griw o hogia, wel, fi ddar y gychwyn o, wedyn, o'n i'n teimlo bod o'n brosiect rhy fawr i wneud ar ben fy hun, wedyn, so da ni'n griw o hogia yn abod yn gilydd. Ddothon ni at yn gilydd nôl yn mis Awst 2018 i gynllunio'r peth, a chwilio am offer i fragu. A wedyn ebyn mis Tachwedd mi ddari ni sefydlu'r cwmni yn swyddogol, a mi gymrodd o jyst iawn i flwyddyn gyfa i ni fod ar yn traed ac yn cynhyrchu cwrw. Gret, felly lle ddoth y syniad o ddechrau Bragdy? O'n i'n bragu adra, just homebrew kit. Nes i gychwyn pan o'n i'n coleg. Dwi'n danos bod fi'n 12 mlynedd yn ôl. Dwi'n 34 ran, so dwi'n gofio meddwl am hynna weithiau. Wedyn, a just kit, fatha, sa chdi'n ffeindio yn Wilco's yma, bwcad plastig. Extract malt a just mixio fo dŵr efo 15 o kettles yna fo. A cychwyn fel a wedyn just cael yr bug o'r peth bod fi'n cynhyrchu rhywbeth lle dwi'n nyfad ac yn enjoyo fo. A hefyd, bod chdi'n rhannu fo pobl eraill. A mae pobl eraill yn fatha, iawn, eich bod y cwrw cynta, achos bod o'n kit doedd o'n gret. Ond o pobl yn dweud, good job. Wedyn, o fanna, ti'n prynu'n arall a ti'n trio gwneud fatha lager, homemade a felly. A wedyn, mewn awyrgylch lle pan ti'n mewn coleg, ti'n rhannu fo dy ffrindiau. A mae pobl yn rhoi mwy o feedback i chdi. Wedyn, nath o dywelu gyda fi pan nes i setlo lawr a felly. A wedyn, ar ôl prodi, nes i fatha meddwl, swn i'n cael rhyw project bach adra. A so eisiau dechrau gwario mwy wedyn cael kit stainless steel a felly a wneud yn old grain, so wneud allan o grains iawn yn tychwyd bod fi'n prynu extract oedd i cael ei wneud mewn factory yn barod. So o fanna nes i just meddwl, cool. A dwi wastad wedi bod efo'r urge i greu busnes. Dwi'n yn gwybod pam, mae'n had yn berchen ar busnes hefyd. A dwi'n yn gwybod lle bod y drive yna na fi i fod yn cychwyn busnes lle. Rhyw fath o enterprise bach. So fanna lle hynna nath dylanwadu chdi i cario ymlaen hefo fo felly de? Ia. Sut oedd fel yr feedback ges ti gan ffrindiau sy'n nath hwnna rhoi'r egni i chdi fynd ymlaen i? Dwi'n meddwl bod nhw'n relieved bod nhw'n dim dy sal efo fe chyfeith. Ond, o'n i'n dwi'n bod fi'n yfed lot adra, o'n i'n licio, o'n i'n taflud lot o'n o'r draen wedyn, achos o'n i'n cael chance i yfad o hefyd. A hefyd, oedd o'n rhywbeth, a chdi'n trio rhywbeth, a chdi'n, licio fo, o'n i just mwy o sydyn eisiau trio fo eto a wneud o well. Heb orffan be o gynna fi, achos o'n i'n gwneud batches o 20 litres. So, da ni'n mynd i fod 20 litres fi'n hyn dros. So, reit bwysig. Wedyn, so o fanna, just dwi'n yn gwybod y drive i gael gwneud cynnyrch gwell i fi'n hun, bod fi'n enjoyo fo adra, bod fi'n gwneud cwrw dwi'n licio. Efo yn y byd. A hefyd, so ti'n rhannu fo dy ffrindiau neu efo pobl ti'n abod. A pan maen nhw'n dweud, mae hwn yn neis, mae hwn yn lyflu, de. So mae'n rhaid i'w deimlad, fi nath hwnna. A hefyd, mae cwrw rhywbeth cymdeithasol hefyd, ydy. Yndi. So, mae hwnna'n bonus iddo fo hefyd. Felly, faint ohonoch chi sy'n berchenog ar y cwmni? Mae yna 7 o'n i'n gyd o'n gilydd, fel directors. Mae pob efo'i, da ni gyd yn neud o'n rhan amser. So, da ni efo swyddi yn hynna'n. So dwi'n olygydd teledu pob dydd. Dwi'n bragu nos neu ar weekend. So, mae gennym ni athrawon yma. Mae gennym ni rhywun sy'n gweithio'n call centre hefyd. So mae gennym ni gwahanol backgrounds. A mae pob yn neud i'r rhan. So obviously dwi'n bragu Tom, mae o'n athro hefyd, mae o'n bragu efo fi hefyd. Mae Meiri gweithio'n bragu, ond mae Meiri yn byw yn Dimbach hefyd, so mae'n handi. Mae o'n gallu marchnata i ochr yna i Ogol Cymru hefyd. Eich spread? Oes, ond o'r ynys mae'r rhan fwyaf yn dod. Mae gennym ni Gwyn sydd yn athro IT. Mae ddim yn gret yn setio fyny pethau fatha shop online i felly. Fo sydd wedi setio'r website i fyny efo help graphic designer ni. So dwi'n teimlo bod fi wedi dod tîm efo'i gilydd. Mae gennym ni un hefyd Rhys ymrawd, fo sydd wedi bookkeeping. Mae o'n perfectionist pan mae'n dod i bookkeeping. A boi fel yna dwi isio.
O ie, yn union. fel bookkeeper, ti'n bo. A'r hys arall gyda ni hefyd, ti'n bo, PR, mae o'n neud fel arfer. Ie. Mae o'n ysgrifennydd i'r cwmni hefyd, a mae o'n drylwyr o'n nadw ni waith papur. So mae bob dim yn rhedeg yn smooth. O, gwych. Ti'n siarad am pob yn dod â sgiliau gwahanol i fewn i'r busnes, ynddo? Ti'n siarad am yr athro, ia? Ie. Ti'n dod â rhywbeth creatif i'r busnes? Yndi, wel, Sean, mae o'n athro CDT. Ie. A wedyn, pethau bach fatha cwnt ar y siop, a felly, mae'n fos i bildio'r cwnt ar y siop. Da ni wedi gofod reactio efo'r pandemig, fan bod ni'n gofod cael perspex glas fos wedi bildio hwnna i ni. Unrhyw waith maintenance sydd angen i wneud yn y bragdy, sef dyna beth ni'n neud rwan, gymaint i fision nawr. Mae o yma yn gweithio. Fatha dwi dweud, mae pob efo'i skillset gwahanol i wneud gwahanol job yma. Wyt ti'n nabod drogau eraill yr stipyn? Ynddo, maen nhw'n ffrindiau. Maen nhw'n ffrindiau fi. Mae 4 o'n nhw'n ffrindiau ysgol. Wedyn mae'r 3 arall, canu'n cor a falle oedden ni. A oedden nhw'n fawd, siwn a steddfod yn boded, a oedden ni'n garafan. A oedden ni'n just efo keg. Ac o pob dda. So ni'n mynd i gwerthu hwn. Ac o'n i'n fel, mi oes ni trwy'n wedyn. Oes i'n nabod nhw a wedyn ni'n gwybod bod fi eisiau help i gychwyn off, ond gawn ni weld sut mae perthynas nhw efo'r busnes yn mynd yn y blynyddoedd nesaf. Achos, dwi'n pwysau mae'r peth yn tyfu ar ôl y pandemig.